niki jero. Kan sari sesolah penyaloranan. Patut kapasuguh watak pangjo ida dané sanglaran aji penglakan mangda pas kadrupon. Melak, yéning iba bisa ngeliat sangkaning. Durga Tirep. Tanpa busana. Kéné gumi jani. Dini mamarekan di jagat Kediri Raja. Sesukat ida Dyah Ratna Mangalika wangsul. Wéh, Déwa Ratu. Karupa guminé bang. Cara gumi jani ujan-ujan jak béjék gumi jani. Punyan gelem, bos mati, cobrakan jering-jering, mulut kalau. Naga lantas jani man bukas majaga di penepi siring, apa jaga? Nyén awan. Oh, toto pada nak. Aduh, toto mang ada nak gelar-gelur mirip. Oh, aduh, nak lapat-lapat. Gawat gumi ini. Akat cara mau bawa, ngincil-ngincil, ning mulut. Kéngkén ka gumi dini di Kediri. Mun kéné lantas. Aduh. Kéngkén menjani jaman modaya. Jago lantas, man, lantas jago jani sing kéto. Tuh. Asal. Oh, anak sekolah nyawa. Yén to nyawa berayo mati. Aduh, né mati semua. Ada, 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 ada. Apa né asané teka né, Bag? Jering-jering bulun kalung apa né, Déwa Ratu? Cai asané bisa mantra pangatné sing tepuk, pangidang tepuk, kéngkén kok. Cai asané nawang. Agat jaman nunas puisi di Mandala Suci to. Icén jang misi asa awak asa amen. Kulit bawang itu, sing ada bani liak. Amang, tuh, oyong. Oyong, tuh. Aja. Apa ya, aja. Lan adokang mantrané di Mandala Suci, bang, hitungan sama liak. Aja. Ini niat. Si uli pidan, si bom lajah, jani bedeng. Oh, meni dong, ngerasa kakak di mana, wong, wong kakak, wong kapun, ya. Nah. Nah. Hei. Wah, ada lapangan futsal. Lapangan futsal. Kajan. Wéh. Main. Takon, takon, takon. Ni bengai gubru ke dini di Kediri Raja. Ni suba ni. Waé matakon tekén cai apa nyai ni? Ah, saya lumayan makon. Bener pang melah ben yén dadong-dadong dadi apa pekak-pekak pang melah ben aké menakonin cai. Iya, nak adong. Dadong. Men kurnané banyak meligep takut ni. Ubah sing ani orang di rumah. Sing ani di rumah. Men besirap. Nah, kalau metakon, dadong uli ijo ni. Asal ya, Anyar Alu. Anyar Alu. Sing ada Anyar Alu, nyén nawang Anyar Balu marado. Anyar Balu. Yé. Men, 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 men. Dadong sangkan bisa ngeliak ulian kéngkén meli, ngangah, melajah, uruk, nunas, aula kéngkén. Ah, anyar nak cicil, ida. Nyicil. Wéh, wéh. Yén panaké cicilan motor ya luwung. Kéto jemak. Héi, dong awak-awak uli Banjar Balu ora né. Né, nak uli Banjar Balu né. Yé. Ah, kalau emén jani tu ngoyong di Nah, jani pang bedikan bena aké dini uyut. Yén sing jani nyak mulih mekaad kar jak-jak waké jangan caru. Jak-jak, ya. Hai, ni, wah. Nah, baik, nah. Woi. Tulung, tulung niki wénten perubahan titiang sakit tulung. Ya, tulung. Hai, jangan jadi ngalih balian malu jadi. Orang lapangan udarané dengan ini kéngkén dia ada orang. Sakit niki pianak titiang jero. Tulung selalu balian jero. Nah, kéngkén, kéngkén pianak niki jero. Mé, mati panakné, Mé, marosan. Nah, nah, kingkinang, kingkinang, kejebos tunasang, kén jero balian, kingkin apa teka kéné, oh. Nah, kéné jani beli. Sirih kéné penadin jagaté jani. Rupa. Liu pianak somah suba pada ngalahin. Panjak-panjak Ida ring Kediri Raja sampun masih pada ngalahin beli. Sepalang jani jengah. Ulian sakit keneh tiangé beli. Tiang dija lakar mundur tapak lakar beli. Ai nggih. Atur ring para semeton titiang. Sané uning nglarang Anesti Aneluh Andranjani. Titiang saking Yayasan Pasraman Agung Mandala Suci rauh mriki ngaturang ayah masesolan calon arangan, wantah pasuguhan antuk watangan. Makéhipun 33. Menawi wénten semeton titiang sané nglarang Aji Ugig Anesti Aneluh Aranjani, mangda lédang ngrauhin wenginé sané mangkin. Niki sampun kasugihin antuk watangan. Boya ja titiang rauh mriki jagi nyentokang kawisésan. Sakéwanten dahat manah titiang jagi ngentokin kawisésan Ida Dané titiang sareng sami sané madué kasikian Aji Ugig Anesti Aneluh Aranjani. Niki wénten wewatangan titiang 33, mangda lédang ngrebut wewatangan titiang puniki. Iya. Mai, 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 liak. Ai nggih, Ratu Ida Dané titiang. Pamekas mantuk ring Ida Dané, para penonton sané dahat suciang titiang. Sané sampun prasida ngrauhin ring wenginé mangkin. Ring sajeroning titiang saking rombongan Mandala Suci mapisuguh pacalonarangan. Ring pacalonarangan patut pisan kadagingin inggih punika pasuguh pawatangan. Puniki piranti silih sinunggil panyalonarangan sané jangkep. Malantaran ngaturang sari sesolahan panyalonarangan, patut kapasuguh watangan piranti anggén titiang ngundang sahaning liak sedaya sané wénten ring sajebag jagat Bali, pamekas riki ring Désa Pakraman duéné, inggih punika ring Désa Pakraman Abiantuwung. Liak-liak Abiantuwung. Énggalin, énggalin makikian. Mai, mai, mai ka jaba Kahyangan Dalem. Né ada pisuguh watang-watangan matah. Pilihin, pilihin, liak. Pangda pocol nglarang Aji Ugig Anesti Aneluh Aranjani, anggon nyakitin nyama braya bebanjaran. Mangkin sampun centokan kawisésan ibané sané sampun nglarang Aji Ugig. Niki wénten wewatangan-watangan titiang. Pilihin mriki, pilihin liak. Pilihin, pilihin wewatangan. Ané kén lakar nyidang bai nyemak. Adané cenik, bajang, tua, mai, mai pilihin pangda pocol ipun hitungan mlajahin Aji Ugig. Mai, mai liak. Pangda Ida Dané sang nglarang aji pangliakan pangda pas kadrupon. Melahang, melahang ngarat aji pangliakan ipuné liak. Mangda pastika. Kéngkén panadiat mu pangliakané sané sampun ngrangsuk ring sajeroning angga sira. Melahang, melahang. Yéning iba bisa ngliak sangkaning mlajah ring i bapa guru. Ayat i bapa guru mangda muli nedunang kasidian ilmu pangliakan. Yéning iba mlajah sangkaning maca lontar-lontar aji pangliakan. Melahang nudus-nudus lontar pangliakané mangda nénten salah panyeludian dados panadian liak. Énggalin, énggalin, mai liak. Né suba panumayan ibané. Kali tepet. Suba sadia iba né nglakaran jani. Jani suba jani adangan kerjaan ibané. Mai, mai liak. Né rebut, rebut, rebut wewatangan Mandala Suciné. Rebut, mai rebut. Ai nggih, Ida Dané para penonton. Pamekas niki ring semeton titiang ring Désa Pakraman Abiantuwung. Menawi Ida Dané madué kalang wargi, pangabih sané patut nglarang aji pangliakan. Menawi wénten ring bebanjaran, Pangabih ring sisi kangin. Ring bebanjar Dadakan. Ring bebanjar Kuripan. Énggalin, énggalin mai liak Kuripan, liak Dadakan, énggalin. Pang da pocol ngebitan lontar pangliakan. Pang da pocol maguru nglarang aji ugig anggon nyakitin nyama braya bebanjaran tan padosa. Né jani suba galah iba ngédéngang karirian ibané. Rebut mai rebut liak. Sapunika taler menawi semeton titiang niki wénten pangabih sané nglarang ilmu pangliakan. Ring bebanjaran pangabih sisi kauh. Ring Banjar Kediri, ring Banjar Anyar. Énggalin malih mai pang da kasép liak Banjar Anyar, liak Kediri. Rebut, rebut, watangan kéné. Watangan Mandala Suci suba nyadia jadi panyentok. Anggon nyentokin kawisésan ibané. Mai, mai, énggalin da ditu dangkrak dingkrik, gelar gelur di sisi ngaku ririh, ngaku sakti, nyakitin nyama braya bebanjaran. Né jani suba édéngang kawisésan ibané. Édéngang mai dini rebut, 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 watangan waké liak. Menawi ida dané titiang taler madué kalang wargi ring pangabih bebanjaran di sisi kalér. Menawi ring Banjar Hyang Api, ring Banjar Tapesan, pasekan Banjar Balu, énggalin mai liak. Jani ba panumayan ibané ngédéngang karirian, ngédéngang kasaktian, gelar gelur, ngaku ririh, ngaku sakti. Jani panumayan iba ngangkang rebut watangan waké. Énggalin mai liak, né pilihin, pilihin watangan waké. Ané cén kal nyidang iba ngebet pati urip watangan waké. Mai, mai liak. Inggih. Ratu ida dané titiang, para penonton, sapunika taler para panglingsir-panglingsir sané ngemongin ring kahyangan niki ring Désa Pakraman Abiantuwung. Wénten sakadi titiang mapisuguh watangan puniki, wénten titiang jagi pacang misadia ngundang seliak sedaya. Boya sangkaning titiang ring pasraman Resi pateh nglarang aji ilmu pangliakan. Boya sapunika ajah-ajah titiang ring pasraman Nada Suci. Puniki sangkaning astiti baktin titiang nuntun ida dané titiang sang rauh nunas tuntunan ring Nada Suci. Puniki sangkaning sih Ida Sesuunan sané kapuja-puji ring sajeroning kahidupan ida dané, sané Ida malingga-malinggih ring tri kahyangan. Ida malinggih ring dang kahyangan-kahyangan jagat. Puniki waranugrahan Ida, gumantos raris titiang mapisuguh watangan amukéh 33. Duaning sakadi napi kapidartayang ring sajeroning ida dané nangun karya agung pamukah, pamupuk padaging pangeteg linggih. Kocap niki wénten tiga pelemah kahyangan sané patut kajegang Ida Sesuunan. Dados niki titiang mapisuguh nyabran kahyangan mapisuguh 11 diri, nyabran kahyangan 11 diri. Dados tigang pelemah 33 watangan. Sapunika pangarsan wali ida dané sané rauh ring pasraman titiang. Kaping kalih taler boya sangkaning titiang ngadu kawisésan. Sangkaning titiang ngadu sabukan pangliakan. Boya sapunika. Niki wantah sangkaning sih Ida Betara. Sané kapuja-puji, sané kasungkemin sungsung baktin. Sané maplawatan Ida Brapa Rangda Barong. Plawatan Ida Hyang Betari. Nika sané mapica waranugraha, gumantos titiang prasida raris mapisuguh watangan sapuniki. Wantah suécan Ida, napi sané sampun kadegang marupa pawayangan plawatan pranata. Ida ring niskala mapica waranugraha. Gumantos sapuniki disaksiang. Ini bukan ilmu sihir, ini bukan ilmu sulap. Niki wantah anugerah dari panca sembah sané kalaksanayang ida dané, inggih punika sembah nomor 4, inggih punika nunas panugrahan. Dados tunggal baktin, para baktin titiang gumantos Ida mapica sané kabaos panugrahan pelepasan roh. Puniki watangan titiang yakti padem, lebih kaku daripada watangan yang ida dané formalin yang datang dari rumah sakit. Nikilah kasidian Ida sané patut kapica ring titiang ring Mandala Suci. Liak, minab iba sing juara mai di tengah lapangan kekalangan ni. Bin jahan jaga di sétra. I Sétra lakar ngluntur watangan cangé. Ditu jaga ajak nyama braya ibané ané bisa nglarang aji ugig kapanestian ané luh ranjana. Ditu nyanan rejeng-rejeng watang awaké lék. Mai, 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 liut. Inggih, Ratu Ida Dané titiang parabakti, pamekas ring Ida Dané para panglingsir ring Désa Pakraman. Yén malih jebos wénten silih sinunggil, wewatangan titiang padem. Punika berarti liak-liak sané undang titiang mriki jakti ukti suka mawisésa. Jakti ukti sakti sakémaon. Ampurayang. Yén malih jebos watangan titiang puniki diastun dilebar ring pamuun ring sétra. Yén pét pradé raris matutupan bayu sabda idep tur mani ngilu wedi maurip. Itu artinya liak ring Bali tidak ada artinya. Buaning sapunika, ngiring mangkin tincapang srada bakti ring Ida Sesuunan. Nah, Ida ten surut-surut mapica kasidian panawang panuntun, gumantos napi pangaptin Ida dané ring suring ngajegang Ida Sesuunan. Ida ajeg ring kahyangan, Ida ajeg ring palinggih-palinggih, nyak pada nyinaring. Damuh-damuh Ida, napi swadarma sukarya ring sujaring ngulati. Ngrereh ngruruh saring-saring kamertan madasar astiti bakti, mangda sami ngamolihang rahajeng rahayu, dirgahayu dirgahayu, murah sanang pangan lan rejeki. Sapunika acepan titiang rauh sakadi mangkin, ring sini titiang mapisuguh wewatangan sapuniki. Inggih Ida dané titiang parabakti. Sané mangkin kakawitin tiang, puniki pangabih-pangabih titiang. Jagi pacang ngwaliang atma bayu sada idep, sané patut jagi pacang ngrangsukan ring angga sarira. Sakadi baos tiang wau, pét pradé wénten silih tunggil utawi sami 33 watangan puniki ten idup, itu berarti di sinilah liak yang nomor satu di seluruh jagat Bali. Duaning pamargin tiang ring seluruh jagat Bali termasuk Karangasem, Nusa Penida, termasuk Surabaya, Perak, tiang ngundang ten wénten liak sané sakti, sané bisa ngardi kauripan sané tan patut. Sami murip watangan titiang. Ngiring mangkin saksiang. Malih jebos taler kaping untat sané jagi pacang klebar karangsukan ring pamuun taler saksiang. Mugi-mugi Ida Sesuunan ring Kahyangan Dalem, ring Prajapati, ring pamuun, rauh ring Tri Kahyangan driki. Sami suéca ring sikian titiang ring Mandala Suci. Mugi rastu bénjang pungkur, titiang prasida raris malih ngakacunduk ring Ida dané ngatur ayah manut minakadi pangarsan Ida dané ring sajeroning paseroan panyalonarangan. Nggih, para pangabih, sané jagi pacang nglebar ring sétra, ring pamuun, durusang. Liak sadaya ané sing juari rauh ring pelataran kahyangan. Jani antian ring pamuun liak. Né ada pisuguh watangan-watangan sané jagi pacang klebar ring pamuun. Énggalin, énggalin cadang rebut liak. Pang da nirdon iba bisa ngliak. Ané nyakitin semeton kalang wargi. Pianak cucu mantu anggén iba nglarang aji pangliakan. Né mumpung Mandala Suci mapisuguh watangan, énggalin mai liak. Alih ka pamuun, rebut, rebut, silapin pakpak, liak. Inggih. Ida dané titiang sané kantun niki jenek ring wewidangan tempat persolahan. Niki kantun watang-watangan titiang durung matangi. Mugi-mugi wénten liak sané sakti, sané prasida ngaturang atma juitan wewatangan ring puniki. Yén ten prasida raris, nah, nirdon iba mlajah liak. Ngiring mangkin suudan mlajah liak, tincapang astiti bakti ring Ida Sesuunan. Mugi restu ring bebanjaran, rukun, damai, sejahtera, ring sajeroning manyama braya. Awas, aman kan? Selanjutnya, malih jebos niki anugerah kesidian pelepasan roh. Malih jebos Ida Sesuunan Ida Dane taler mapeca kesidian inggih punika kekuatan. Wénten malih jebos pangunyingan, kaunying lan diunying. Nika sifat-sifat kemahakuasaan Ida Sesuunan sané Ida Dane puja-puji sungkemin sungsung baktinin. Ida Maha Sakti, kesaktian beliau kebal dengan senjata. Itulah kemahakuasaan Ida Sesuunan sané Bapak Ibu sungkemin, sané katangiang berupa pelawatan-pelawatan, rangda barong, utawi jero gedé-jero gedé sané sampun wénten niki ring wewidangan Kahyangan. Titiang nunas matur ring para penonton, duaning areal pangunyingan malih jebos niki ring atas di bawah, mangda sami Ida Dane nyaksiang sapunapi kesidian, kawisésan Ida Sesuunan sané patut kasaksiang, mangda sami nyaksiang. Titiang nunas bagian depan niki amankan malinggih. Sané di belakang mangda sami antar ngaksiang sapunapi kawéntenan kawisésan Ida, kasidian-kasidian Ida Sesuunan. Untuk Saudara Putu Liong, cau durusang ngranjing ring area untuk mendampingi sebagai pangabih. Inggih, wiracarita jagi pacang lanturang. Ngiring Ida Dane para bakti lanturang nyaksiang sesolahan puniki. Yadnya beli minab rencang-rencang I Walung Nata jadi akar suba kar mawalesang indik peteng jadi beli. Monto suba rasa. Jani buin bakal ada nyén ada tuna yatna. Hop. Da malah élah kurang pariatna. Ajan. Yén amonto dampingin bangké, mirip sing ada biwat tekén liaké. Da malah iraga élah, lan jani mirip ada nu anték-anték walu nateng dirané, dia lakar nyangih saling. Setata jani, yo, raga waspada. Ah, benar. Tuh. Woi. Antos malu dah. Ibu ya. Jebak ibu. Apian tuh. Anték-anték walu nateng dira. Apa kedadian ibané, kesaktian ibané, yo? Merasa kuang, sabuk cainé kena ilahan, mulai jemak, waké panjak Kediri Raja lakar nanakin, merupa apa ibu? Lautang! Wéh! Banyak walu nateng dira. Ané ngaé wok di jagat. Édéngang, édéngang, bapak di mana? Wéh! Ibu liak petak. Uli kangin ibu pesu. Sing ada lén kesaktian ibané waké benawang. Mai ibu lah kalau tandang dosa ibané. Aku sok. Nah, Bang Eko, Bang. Héh, panjak Kediri Raja. Wirangang, wirangang. Rebut. Léak putih mangala. Ngiring mangkin saksiang. Kawisésan Ida Betara, Ida Betari, Ida Sesuunan. Sané ngrangsuk ring juru solah. Ida Sakti. Tidak terlupai dari senjata. Sapunika taler, Ida jagi ngrangsuk ring juru unying. Juru unying di samping unying Ida pelawatan. Pinaka juru songsong, juru sunyi, taler ngunying raga dari juru unying. Itu menandakan kasidian Ida sami ngrangsuk ring pelawatan Ida Betari ring juru unying untuk menyaksikan kebetulan kawisésan Ida Betara yang kita laksanakan, yang kita wujudkan dalam bentuk rangda, rarum, dan yang lainnya. Ida maprabawa. Apa kerasa dening ibu? Benyah. Putih barak kuning selem lan mancawarna. Nah, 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 beli. Cang jani maan ngawak. Semua Ida napak cici, napak pertiwi. Jaga ibu, ibu banyak walunata. Kesidian, kesidian Ida, ibu sané sampun ngrangsuk ring pelawatan. Edengan kesaktian ibu né, boy. Apa, apa penadian bene jani. Waké sing ja jejeh, waké sing ja mundur. Ya! Pesuang, pesuang, ban pesuang. Ibu liak barak ibu. Oké, nawang kesidian ibu maan panugrahan Ida Betara Brahma. Lot. Wah, medal ibu né. Yén saja cai ibu né. Nih, jani tandang-tandang laran cai né. Wéh, ibu liak bang, kageng daksina ibu metu. Dini ibu ngusak asik jagat Kediri. Wala tanah. Laksana sangin negeri. Banyak sedaya, rebut, rebut, rebut. Rebut, rebut. Ah, apa kerasa, ha? Woi, hai. Tangan, kan? Hei. Ha, ha. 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 Apa, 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 apa? Dan niki juru songsong tidak semestinya lanang. Lanang istri sesuai dengan kehendak beliau. Jika beliau berkehendak, apa pun bisa terjadi. Lanang istri merupakan wahana tapaan-tapaan Ida Betari. Dan patut juga kita yakini bahwa beliau maha pengasih dan penyayang. Walaupun juru segi, juru solah, anak istri. Bagaimana kawisésan, kesaktian beliau akan ditunjukkan dalam manifestasinya sesuai dengan kemampuan juru songsong, juru sungi, juru solah. Lanang istri semuanya menampakkan kemahakuasaan beliau, kawisésan beliau. Yén kinang, yén kinang banyak Kediri Raja. Belok ati. Ini tekin banyak iwak dua tenggira. Ané nguru gada jagat Kediri Raja né. Wop, wop. Lang depat ialah. Saja. Mirip nu liu antek ada. Nu mirip-mirip nu ada né. Dapat, dapat. Jodoh né tuna prayatna saya hebat. Jani suba jani siaga bangkit terus menjaga. Héh, iba liak kuning. Yén indan gamayang awaké, oh. Kayu liger mentik bidang kidik. Kéné né ningin Ni Walu Nateng Dirah ngelebut akané mawinan iba bani té. Kuala tanang. Panjak Kadiri Raja lakar but urip di bani. Yén kéto, pekan. Laksana kéto. Panjak Kadiri Raja, sayaga, sayaga. Rebut. Sayaga, sayaga. Dari perwujudan hidup kami merupakan Panca Durga. Sekarang beliau menampakkan mawibawa Durga Kuning sebagai penguasa alam barat. Bagaimana kesediaan Ida Betari Durga yang berwujud dan liak kuning. Demikianlah dapat Bapak Ibu saksikan. Begitulah kesediaan Wisesa Ida Betari dalam manifestasi sebagai Durga Kuning. Ah, lesu dia kata lesu. Lesu, lesu. Wang dopék. Sama-sama beliau tidak terlukai oleh senjata pakaryan pandé. Itu bahwa begitulah semestinya. Ida sesuunan yang kita puja, yang kita puji, yang kita sucikan, yang kita sakralkan. Mirip-mirip ada, ada buin né. Anték-anték Walunata biin asal ada lapat-lapat. Héh! Anték Walunata pesuang-pesuang iban-ibané, apa panadian ibané jani? Waké, waké sing jekel jejak. Woi, dadi liak ira. Panumadian ibané jani. Éh, iba liak ireng iba. Waké nawang, waké nawang kasidian iba man paican Ida Betara Wisnu. Raja. Genah ibané. Nah, sing jani tandang-tandang laran ibané. Éh, panjak Kediri. Rebut, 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 rebut. Wéh. Maju! Maju! Ya! Nah, pemirsa, Durga dalam perwujudan Durga Ireng. Sekarang beliau akan menyaksikan bagaimana kesenian, kesaktian Ida Hyang Betari dalam manifestasi sebagai liak ireng. Kalau direbut, tidak terluka oleh senjata. Uli arep, uli duri. Nah, tuh, tuh, nah. Rebut, rebut, rebut. Kerasa ini, nah. Ya, saksana saya, wah. Aké muri, aké muri. Wah, rebut, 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 rebut. Aké muri, oh, saksana. Ya. Wah. Ya, ya, ya. Nah, kerasa. Rebut, saké muri, saké muri, saké muri. Oh, Apa tadi? Ya, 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 ya. Maju. Inggih, ida dané para penonton. Untuk selanjutnya mengamankan lanturan wira cerita. Sekali lagi, kita mohon dengan sangat hormat kepada penonton agar melinggih di bagian depan. Karena malih jebos, wénten lagi perwujudan beliau sebagai Durga Mancawarna. Dan selanjutnya dilanjutkan dengan Manusa Lebeng. Gong, ya, rasa monto ané ngwirangang walu nateng dirah sing ada melipetan naukut. Samput polon boy. Makanya melaib. Ah, benar. Melaib. Kualen nu ada. Apa sih? Ni celapat-celapat ni paling sakti no mirip. Inan ni kondén ada madan pesu. Wah, kuala waké cai sing pantes waké nanan. Sing ja panjak celatan ni kal ngatur. Ada ané bakal ngarepin anak i Walu Nata, Pang Gusti Patih sing ada lén. Nah, jalan-jalan nyari tangkilin, tangkilin. Ah, atur peti cai. Inggih, dané Patih Taskara Maguna. Durus, durus, durus medal. Titiang puniki parekan dané sampun sayaga. Sayaga nangkilin dané. Oh. Ayo, sira Rakriyana Patih Taskara Maguna. Anglenga risaturan cerakanku makuruang sanak. Oh, ningan iki. Inggih, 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 patut titiang, titiang puniki parekan dané sampun, sampun siaga. Nanging nan anggan dané rikala galah mangkin. Ragia. Wah. Yan samangkana lah enak yakna yakna apa ingan iki? Inggih, siaga tiang, tiang sampun siaga tiang. Hei, sepuja sira tuan de kaya mangkin. Maketang paramada. Apa? Dedawa selempat takeng dunan. Takeng wijaya brai. Ya. Ragia. Titiang, titiang Gusti Patih. Enak lawas-awas ri keraman tu. Inggih, titiang. Iya, malawan dening sabu ya. Ring dija pelungguh cokor Gusti? Mapan sira Rakriyana Patih. Terus angrangsukaken kunang raja busana. Lan pangetepan jaya pemanda muang wedya. Inggih, inggih, wiyati. Patut. Merekina semobang. Inggih, kang makerapan puniki angane Ratu, rikalane Ratu sampun ngrangsukan busana, busana kepatihan angane Ratu. Wah, gelung sira kang lebih. Nggih. Gelungane Ratu nembih. Angob titiang makelapan. Wah, cucu, sarwa manik tumuyah natan nana singsa. Kancan sesocané punika sampun muli punika ngrebokan puniki gelongan kandane. Wah, sumpang aku dening Sekar Waribang. Nggih, napi malih madaging to. Sekar Bang karena. Lagi ya? Ya. Apa mamitanian sira? Rakriana Patih wani akena kanyumpangaken gati kanang Sekar Waribang. Pak, apa mawinan dane bani purun? Oh, ngangon bunga barak, apa mawinan? Napi mawinan bunga cokor? Napi sane makada, Ratu? Pang sing ngulah-ngulah, pang ngenah mawibawa, pang ngenah lirih, kewala suksmana bener sing nawang. Pang sing jang ngawak-ngawak, jang ngulah-ulah, dase raga ngangon bunga barak, padahal pang sing jor-joran. Oh, pang aden dua. Wigunanipune sing ada. Yen dane. Bangsaran tindak kirang winaya, gitu adane. Oh, ada patut. Pang sing cara krosokan nulungan danyuh hidup pecerah. Oh, pang sing. Suryakin dewek, krosok yuki. Nawang cai krosokan nulungan danyuh. Tiang sing nawang. Edan, ning di. Krosokane duwen gede. Di subane beten ulung ya. Yen tuh aget tuah anggo nglepengan yanget. Yen degayose sing ada nang riwang dadi lulu. Ah, guna yukti Gusti Patih. Dadi lulung sang. Apa pamitranian sira Rakriana Patih? Wani akena nyumpangaken gati kanang Sekar Waribang. Nah, kok apa mawinan dane Gusti Patih purun nyumpangang Sekar Waribang? Ane tunas ya. Mapan Rakriana Patih luwes padat maring besuk watuning catur sanak makabehan. Nggih. Duaning dane Patih suba nglarang kok. Jangkep ikanang catur sanak. Catur sanak. Kandepat nembus. Wong pati praja pati banas pati banas pati raja. Iya, iya, teti bersama. Kurang suk kumanjing marianga sairan sira Rakriana Patih. Wih, lan semeton Ida Anggapati Maraja Pati Maraja Pati. Coba ninggal iragane dane. Aku aja. Nggih. Aku aja. Anda kusumo wacan Gatot Kaca natan nana singsa. Anti peluru. Oh, kata kuacan idane warna barak, anti rudal. Rusak ya bukan pandai. Oh, itu pengawal kuacan. Awara tuh mau. Oh, kampuh dening geringsing ringgit, Prabu. Geringsing ringgit kampuh dane saput. Saput idane Dewa Ratu. Geringsing tekanan mungkin. Oh. Mau lakar pan geteh saput. Lalancingan 16 hanya pudawa. Lanjut dane, lelancing dane. Nyapuh cakap. Nyapuh cakap. Oh, oh. Kengken ni ajak dua. Yang nangkil. Dom alunan jejeh cai kedalaku. Enten. Jep nuksan sing mana si bungkus. Burung. Wawo, wawo sama siatu. Kutok ada nebak sano. Nuk bayun aja nih. Wah, yang camang kano lah enak sedan gule luwir kaya siapa yang mari kanangen wana cala. Wah, jani cedanin, cedanin. Yen ri alas, ring di alas. Yen ring alas lengang wana samong macan luwir sekala. Woi, cara samong macan mau. Woi. Iya. Wah, ayo kita muji-muji. Wadan, wadan, ja tiang muji-muji, dan ja tiang ngajum, dan tiang nak saya atin pun api jangan dane nak wantah kapunika. Yan samang kano lah enak mangke juga. Adang yan, adang yan, poingan iku. Nggih. Tuturi lampah sira tuan tu. Inggih, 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 titiang ngiring. Kekéwanten wénten atur titiang sadurung tiang ngiring. Nguningayang puniki indik semeton, semeton dané sampun sami, sami ngemar. Wah, ngiring dulu. Nggih. Ya. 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 Inggih, inggih, Sayuwakti titiang, puniki parek anané, wiakti kadi mangkin tangkil. Pang kadian paran kita semeng pranek. Pranagata parek lawan sira rakyana patih kaya mangkin. Nah, inggih. Menawa pinaré dentelah enak pada matur. Inggih, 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 titiang matur dané patih. Inggih mangkin titiang puniki nguningayang puniki. Inggih, semeton, semeton dané Ki Patih Madri, Sudarsana. Sampun, sampun ngalih, sampun ngemasin séda dané. Nika kemawinan titiang nguningayang ring dané, mangdané sauning sira kalih uningan titiang jaga dané. Sira lan kon kumaka duri pejah dening sira Walunasta. Walunasta sané mawinan. Wantah patut atur belin titiang Ratu Gusti Patih. Sabar, sabar Gusti titiang. Mangun-angun. Mangun-angun sira rakyana patih Bangkara Bangun. Mapanang renga risaturan terakan kumakur wangsana. Sira ranten kumaka teri pejah dening sira Walunata ing nira. Inggih, inggih, patut. Samangkana juga marikanangin jagat Kadiri Raja Becek. Nggih, patut. Para banyak sami pejah. Nggih. Ya, kula mangkin swabawan Ida niki kan secara pucuk mapejah ucap. Inggih sami, sami ningsikin Gusti Patih masih pejah. Mangkin dané makayunan sapunapi puniki. Kadi geni kadi minyak rodan sira rakyana Patih. Roda, roda ini. Wah, ya. Yan samangkana. Nggih. Gerakan kumakur wangsana, dengan iki. Nggih. Lah enak mangké juga. Lemu juga maring wis mantau Walunata. Lah, jani bapak, jani lah. Iki jani, iki jani. Diperayani lho. Amila pati mejahaken gam sira Walunata. Patut, patut. Mapan agung dosa pati. Inggih, inggih, patut. Iya, ya, teki sira taskara maguna. Natan werdi kesapak maring kawisesan. Inggih. Berapa ya? Inggih. Yang sama kada enak, enak. Jadi, dini di ancak-ancak jagat Walunata. Raga. Hei. Wah, sing ada lén suba dini di ancak. Lah, enak contohna kena. Iya, iya, teki sampun prapta maring catus pacaning jagat Dirah. Sing ada lén suba di perempatan agung. Jagat Dirah, ni Paman. Enak contohna kena. Jagat Dirah, Diraja. Yukti-yukti luwih menurut kamu. Oleh beli, oleh jagat Dirah beli. Jak salam. Wah, Jawa Ratu tenget. Ana ne asuhang ulun-ulun. Nggih, wénten punika cicing bongkok. Asuhang raung-raung. Ana ne buah kang ngalok-ngalok ngitarin marikanangen désa. Yén besik né to ada kuak di duur magalok, magalok. Tu Cina ciri tu bumi, tu bumi tak bumi lakar. Walu ayu kita jerih terakat ku pakerwatan. Nggih, yén sampun ngiring dané tiang ten jejeh. Mapan sira taskara maguna riwus pacat maring kawisésan sira walunan. Nggih, wiakti, wiakti tadi bahasané sira. Gusti Patih mangkin. Mabéla pati ning, ning sikin Gusti Patih. Ah, yan samangkana lah enak mangkin. Nggih. Dabdab kena. Rumutuku maring wismanta walunata. Wah, jika pun padamané walunata nira umat walunata. Mangkin juga. Dabdab kena rumutuku kemu mulih jumah walunata. Né mara di catus pata. Onén ka ditu, mara di pempat né. Nggih. Oh, jani biin jalan. Yodi. Nah, né mara. Sansik. Né, suba teken. Ya. Ya. Iya, iya, samangkana. Wau wus prapta maring kanang wismanta walunata. Nah, jani mara teka di umah i walunata yang dirah, ning ada lén. Enak. Tontonakena, ana batokin manusa pejah maring bantarane. Woi, ada tengkorak-tengkorak makajakan to. Oh, demone suba mati dini to. Pegelayut, pegelayut. Nasne pegelayut, makajakan. Ana ne pegelayut pasang wayah, pasang muda wong lare mari kanangen. Anda udah rayu. Yang ada lén pegelandong, basang wayah, peparu, limo. Wah, pegelanting. Apa balik? Ana ne kepah, kepah ranu kemal maring sira. Oh. Wis manda wayunatu. Ada punyan kepah, punyan kepuh, mau kemalan. Pinaka Thomas matinggal di walunate nira sing ada lén kepuh ane gedé Thomas matinggal. Itu betirine. Yan samangkana ayu to ketrawe ojar cerak. Inggih, inggih. Inggih, inggih, tidak. Mapan sira rakriyana patih ruwus pacat maring kawisesan sira walunatu. Inggih. Mangkin sampun. Mapan sira walunatu. Pramada maring linggih Ida Hyang Betari Dalem. Arakan Panca Durga mari kanang jagat. Nggih, arah Panca. Wah, mati-mati wong tan padosa. Nggih, patut mantap sering nuwun sulap, nggih. Tan padosa. Mangke duda, sanurung pejah, kapungul dening sira Taskara Magudu. Sing ada lén ibu jani kacabot waktu rupane. Sing ada lén. Wah, Taskara Magudu. Yen Walunada enak dadada natangan poingan je. Wah, Walunada ya bangun, bangun cai jani bangun. Iya, iya, teki sira Taskara Maguna. Ini waktu. Patih Baskara Mukunda, ada di apa di mana? Dateng ing kéné maring Wismanta, wipraya abéla pati. Mai ada, ada ka umah ibané, bakal ngelonin, bakal mabéla pati. Oh, marah petekin iba. Kira-kira, enak pertiasa kena. Mapan tan wenang amedahaken wong ri sedeng atur. Inggih, titiang ngiring. Eling, eling. Kari ngerok angkéné, ngerok. Kari ngerok. Aduh, Gusti Patih, wantah puniki sampun angkéanipuné. Kerok-kerok kantun. Yan samangkana kita juga enak, juga pertiaksa. Jagat suba. Ira Walunata samangkana. Ya, mangkali malih. Oh. Iya. Aduh. Wah, aduh, Gusti Patih. Ipun sampun kerok-kerok. Oh, marepan ban komoh getih manusa. Niki sampun wantah I Walunating Girah, sampun bangun ipun. Walunata, boy mandi. Eh, Walunata, Ibu. Oh, tangian, tangian, boy mandi. Bangun, bangun, Ibu, né waké suba lakar teka nyabut urip Ibuné. Yan yukti-yukti kita, rajan mawisésa mari kanangin, aja-ajain, paneluh pada sita ngrandana. Yén saja iba pradnyan, dueg sakti, tan maingan-ingan, iban maan pepelajahan nglingkis ibané jani suba doka. Mangké juga lah enak bapak kawisésan sira, Baskara Bagus. Jani suba édéngan kawisésan ibané né arepan. Né arepan. Édéngan kesaktian ibané, édéngan. Wah, gerak amangkana. Sira Rakyana Patih di Melayu anu ngalaken Bayu Sakti itu. Terus, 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 terus. Yatna, yatna, pelungguh Cokor Gusti. Anu ngalaken Bayu Sakti itu buah bajra. Pangastuti ngira. Laksana. Walunata Ratuning Nista, poingan nggih. Manusia. Sang apa kita? Dadi wani kita ketekak sila waraja. Wara kagak. Eh, Walunata, yukti Ratuning Nista, boyanku. Ayo kita malupa mari paripolah tu. Iya, iya, teki sira ra. Kriana Patih Baskara Magena. Wangejot madurep maring Wismanta. Yan yukti panganika pradana mawisésa. Patih Baskara Magena. Patih Wimuda Dwi Putra. Sangka tumangka wipraya. Meja asih Walunata. Iya. Kalingan kita. Patih Wimuda Dwi. Ngatan sida kita mejak sida ada. Eh, Walunata, ayo cangkah tumangkah maring sojan. Yan yukti tegete pradana mawisésa. Lah enak antekakena marikanang nabén ta makabean. Antekakena marikanang sisian ta makabean. Sira dasar makabean. Oh, ayo, paweh, ujar kayu mangku. Mangku tepakena kawisésan teka. Eh, ayo kita terus. Kadiang aku, kadiang aku. Ratu kawisésan sira, Ratu. Aku mangku. Mapan sampun malayu sira. Patih Baskara. Lewat. Lewat Ratu. Dipayu nglangsungang Raja Busana. Prasida kita anglaraken pangleakan petahana. Bye, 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 iya. Sakanani sisian kuliah petak dateng kita mangkin. Batara Wisnu, Agung Kerta Nugraha. Mai, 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 mai. Oh, mati presiden. Oh, paling ketekap itu. Yan mari kanang madya désa. Jua kita menang. Yang Maha Guru. Batara Siwa Natanan Sita. Agung Kerta Nugraha désa. Ibu pengadilan manca warna Natanan. Mai, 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 mai. Sakanani liak manca warna dateng. Mapan sampun aku jangkep. Pangrangsu kang raja usan. Né mrangké. Sira walung ngatur. Wé prayo. Anguladi. Papanganan wong. Parikanang. Déta bebajangan. Aduh. Masayuban mari kanan. Sampun jangkep akulih papanganan wan. Yanana sisian-sisian Prabu Wirarya. Kéwala kurang marep. Rebut ira Walunata. Rebut aku rebut. Paling mati kita. Manusia. Kéwala ati kita. Rebut! Wah! Rebut, rebut! Ngiring mangkin satia. Wisésan Durga Mancawarna. Ida maraga Prabawa Durga Mancawarna. Berhubung. Rebut, eh, ngarep yang nguri. Rebut. Yang ngarep yang nguri, rebut. Selanjutnya, Ida Betari jagi pacang ngrangsuk ring manusa lebeng. Manusia tanpa busana. Beliau akan ngrangsukang kasucian Hyang Betari Durga. Begitulah kawisésan Ida Hyang Betari. Beliau maprabawa, maha sakti. Kesaktian beliau akan ditransfer kepada hambanya yang disebut dengan manusa lebeng. Manusia tanpa busana akan menunjukkan sapunapi kasidian Ida Betara yang semestinya Bapak Ibu bisa terima dalam bentuk anugerah. Inilah anugerah linggih Ida Hyang Betari Durga, terutamanya Durga Birawi dalam perwujudan Durga Mancawarna. penonton, saksikan penampilan Ida Hyang Betari ngrangsuk ring Maan Salebeng. Ida Betari sampun ngluhur, namun kawisésan Ida Betari ngrangsuk ring Maan Manusia yang sudah dapat restu dari linggih Ida Hyang Betén Durga. Keris yang sudah patah, ambil. Baru. Baru Tirta. Inggih. Ratu Ida Dané titiang, para penonton, pamekas ring Ida Dané titiang, krama Désa Pakraman Abian Puung. Sané prasida ngolomin sesolahan panyalonarangan. Titiang wali saking rombongan panyalonarangan saking Yayasan Manik Suci. Angayu bagia, tur maning nénten lali nunas agung.